Met na popos. Yeah, but I will use the tripod. O, osomok, osomok. O, osomok. We should try to Huh? Ewe achu. Kemi tongeni, tongeni. Huh? Aria. Sorry, sorry.